Shaka mukunga. Komeni Imana amashyi nimba wumva. Mumeze neza? Tuzamura. Utanezera uri imbere y'Imana uraroga. Uraraba kutajurose nk'abatanu. Abazimu bashe mu izina rya Yesu. Hano hari abantu bazogaruka kwa Mungu. Bataza kuwa gatatu, bataza kuwa gatandatu. Bisaba rero urose akanya ka dimanche. Itabure muma. Kuko uzosubira kugaruka indwi. Gerageza Imana y'umutima wawe wose. Yonke icyo tubikurinda iyi ndwi izotangura ejo. Zamuka gatoya. Tugira guca mu izina rya Yesu. Ijambo
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ubundi hari ibintu Hallelujah. Lord beautiful. Tiny nini za fado Ratai beautiful Lord. Shiny beautiful Lord. Turagushimiye Mama. Oh. Hallelujah. Oh. Oui papa turakumva muri iteraniro mwana. Turakumva muri iteraniro Yesu. Uri hano muri iri koraniro mwana. Uri hano hantu Yesu. Tupe ibiniro tawazafa. Oui para la zakula bush. Shima Yesu. Agichuhira mwana. Hallelujah. Tembea. Gusa kila mmoja. Fanya yale uliyotupangia. Gloria Senye. Wamba icyubahiro no gukomera. Uri Imana y'ibihe. Uri Imana y'ibihe. Uri ayindi tuzikora. Ibifadika. Uiteka. Yes. Hallelujah. Hembura imitima yariho. Roba yafa. Hallelujah. Hallelujah. We give you. We give you all the glory, Jehovah. Mana turaguhamagaye mu iteraniro. Winukorane natwe ibikomeye Mana. Winugendane natwe mu iri koraniro ry'ubu. Tunaita uwepo wako. Hallelujah. Oh, Sia. Oh, your glory be to God. Oh, Baba Shakataya. Nene Maraba Shaya by the Father. My God is a we need to cry, God. Ramini Mantantaya, Bashikete Minimai. Oh, peace of God. We take away. We take amajwi yacu gusa zaza amajwi yacu gusa twumve shimani ukore makaka uguzaza
Tunakuhitaji Jehova. Mutima wanje uzuishimwe kugineza wako fashinanga yanje nziripe ineza wangiriye mutima wanje uzuishimwe kugineza wako. Mana turagushimiye, tugukomeye amashyi menshi muri aka kanya, tugukomeye amashyi menshi mwami, tugutereye haleluya. Asante. Amen. Haleluya. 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 Ibande bazi ko Imana ikundana. Haleluya. Haleluya. Eka umuntu wese azi ko Imana ikundana ahaguruka tere haleluya. Imana bahumugisha reka mwicare. Amena. Haleluya. Ubundi jambo ry'Imana riravuga ngo abayoborwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana. Hari igihe mpamvu yarayifatira porogaramu. Haleluya. Niyo mpamvu yarayifatiye porogaramu turamureka akaba ari warongora. Amen. Hari igihe twamenyereye tuvuga ngo biratangura uko bize guhera uko. Mpamvu yera hari igihe ahindura porogaramu. Amen. Uyu munsi mpamvu yaraduhinduriye porogaramu kandi abikora neza. Abikora neza, imitima yacu ikanezerwa, imitima yacu ikagubwa neza. Haleluya. Haleluya. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Abaririmbyi Yesu abaha umugisha. Reka
dukomera amashi abaririmbyi ku bw'icubahiro c'Imana. Iki gitondo turanezerewe cyane, uyu munsi mwiza, amena, ngo ni umunsi Imana yaremye kugira ngo tunezererwemo. Amen. Ni bande banezerewe? Ni bande banezerewe no kuba mu nzu y'Imana? Dawudi yavuze ngo naranezerewe igihe bambwira ngo tuje mu nzu y'Imana. Haleluya. Haleluya. Manishimwe. Amena. Ndabona abana bariko baraza kugira ngo baririmbe. Karibu. Karibu muze muririmbire Imana. Amena. Zishwanyaguze canke zireke? Turinjira mu byacu canke twinjira? Ako shone uri mubiki se ko ndutebeshe? Uri mubiki? Imana ibomora ishwanyaguze. Urakwiriye urahambaye neza. Uri gitangaza w'icyakima. Twakuvana ukashaka. Kandi ufise amajambo meza y'ubuzima. Yagutabaye. Naho yagiye
Yes, hallelujah. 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 Asifiwe Yesu. Abashitsi hano tuzamura ikiganza duhindura Imana. Hallelujah. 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 Oh hallelujah. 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 Asifiwe Yesu. Ndakwinginze ukingura ikirere hejuru yawe. Shiramo igisirimba dutambira Imana. Shiramo igisirimba dutambira Imana. Umwami Dawidi yaratambiye Imana impuzu zirakoroka. None we uricaye. Hallelujah. Uricaye.
haleluya yo kwizera uri uzahoraho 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 uri mana yo kwizerwa uri uzahoraho uri mana uri mana yo kwizerwa imana baheza uri uzahoraho uri mana we uri mana yo kwizerwa uri uzahoraho uri mana yo kwizerwa uri uzahoraho uri mana nziza imana yo kwizerwa uri uzahoraho warahabaye mana warahabaye mana warahabaye cagihe warahabaye mana warahabaye mana warahabaye cagihe warahabaye dansa warahabaye cagihe warahabaye mana warahabaye bivuga warahabaye mana warahabaye cagihe warahabaye mana warahabaye ngomba gupfa warahabaye cagihe warahabaye mana warahabaye mana warahabaye cagihe warahabaye kwa kwezi nari ku musego bavuga yuko ngomba gupfa warahabaye cagihe warahabaye mana warahabaye mana warahabaye cagihe kandi nico basigonda kikwamwo basura furira namukanemye warahabaye mana warahabaye mana warahabaye cagihe bavuze ngo ndarangiza urasura ngaburira bavuga ngo nzogenda ubusa urasura nyambika warahabaye mana warahabaye mana warahabaye cagihe ubutayu nishwe n'inyota waramaye amazi ubutayu nishwe n'inzara warajura ngaburira warahabaye mana warahabaye mana warahabaye cagihe warahabaye cagihe warahabaye cagihe warahabaye cagihe warahabaye cagihe warahabaye cagihe warahabaye mana we warahabaye cagihe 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 warahabaye inama warahabaye cagihe warahabaye kuvuga nabi warahabaye cagihe warahabaye ibitego warahabaye cagihe warahabaye ibishobo warahabaye cagihe warahabaye cyibutse warahabaye cagihe warahabaye cyibagirwa warahabaye cagihe warahabaye ibisi warahabaye cagihe warahabaye cagihe gira guca mu kibuga ubundi ibimenyetso byinshi bigaragaza ibyo Yesu yakoze bikadutera kwizera ko izakora n'ibindi
ntabwo ariyo natahanye amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye amarira nazanye ariyo natahanye amarira nazanye ntabwo ariyo nagushima mana wangiriye nagushima mana wangiriye nagushima Yesu wangiriye nagushima Yesu wangiriye nagushima Data wangiriye nagushima Mwami wangiriye ntabwo ndababona sindababona siwamuri sindababona buri mana ya Kristo buri mana y'amahoro witwa Ndiho witwa gitangara kizima mutanga bugingo soma kwacu Yesu
urashobora kumutorera haleluya mwami. Mureke dushimire Imana yatugiriye neza. Umuntu wese afata umwanya wo gushimira Yesu. Akikwihanganiye, akiguteretse kuri ubu butaka ukaba ukiri muzima, impwemu yawe ikaba ikiri muri wowe. Fata umwanya wo gushimira Imana. Nta muntu abigusunitse kubikora, ariko ubikore wumva bifise aho biva ibyina mu mutima wawe. Ushimira Imana yakugiriye neza. Shimira Imana yakurinze amasaha yose kuva mu gitondo kugeza uyu munsi. Ni isaha imwe ni nini, n'amasaha abiri ni manini, n'iminota 5 ni myinshi. Kuba uriho, fata umwanya wo gushima, fata umwanya wo gushima. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Imana wewe waraturinze, uturinda umujinya wa Satani, uturindira muri isi ishaje, uraturinda nitwapfa. Ishimwe, ishimwe ni ryawe, ishimwe ni ryawe, ishimwe ni ryawe, ishimwe Yesu we. Wicaye urashaka kubyabura ugashimira Imana uhagaze. Oh, ishimwe, ishimwe ni ryawe, ishimwe ni ryawe Yesu. Mwami Imana, Mwami Imana wewe waraturinze, uturinda umujinya wa Satani. Oh, uturindira muri isi ishaje, uraturinda nitwapfa. Mwami Imana we, Mwami Imana wewe waraturinze, uturinda umujinya wa Satani, uturindira muri isi ishaje, uraturinda nitwapfa. Ishimwe, ishimwe ni ryawe Yesu. Isi iba yaratumize, abantu baba baratumize, ibigenda n'ibiboneka n'ibitaboneka biba byaratumize.
ariko imbabazi zawe mwami Imana, imbabazi zawe zaratwimanye, urukundo rwawe rwaratwimanye mu bihe bikomeye Mana. Twararangije ukwezi kwa mbere, byari byaduhize ngo bitwice, byari bihari, ariko waraturize Uwiteka. Mana turagushima. Haleluya. Oh yes. Yesu, dufitanye ibanga nawe, dufitanye ibanga. Abantu batubona duseka kandi byaturigije, byari bihari, ariko ntibigeze abona turira. Uwiteka turagushima. Ishimwe ni ryawe, ishimwe ni ryawe, ishimwe ni ryawe Yesu. Tuvuga ishimwe, ishimwe ryawe, ishimwe ni ryawe Yesu. Ishimwe Uwiteka waraturinze. Turashaka kuzamura ibiganza gatoya imbere y'Imana tugaceceka. Wiyumvira ibyo Imana yakoze ku buzima bwawe, wiyumvira imirimo y'Imana ku buzima bwawe. Haleluya. Shimwa Yesu, shimwa Yesu, shimwa, shimwa Yesu. Akira ishimwe Mwana, tugushimiye kuri uyu mugoroba, tugushimiye kuri uyu mugoroba. Nina siri naye Yesu wanifanya komera Yesu amashi. Umwami w'abami yatugiriye neza, agaheza agirwara. Reka tumukomere amashi. Umwami w'abami arakwiriye guhimbazwa. Bwana asifiwe. Abafise ishimwe ku Mana. Haleluya. Uvyumva kuri fise abari Imana w'umugisha byagire Imana w'umugisha ukanye mwamaze muhimbaza, ufasha guhimbaza Imana. Reka dukomere Imana amashi ku bwawe. Sante Yesu. Kandi ukwikunda wa mwana wawe yagutabaye cya gihe naho yagiye iracakora. Yagutabaye cya gihe naho yagiye iracakora.
yagutabaye cyagihe naho yagiye iracyakora yagutabaye cyagihe naho yagiye iracyakora ariko hari umuntu Imana yatabaye hari umuntu Imana yoba yaratabaye bashamura ibiganza byiwe atera haleluya urizera ko iriya Mana yabikoze kiriya gihe ayiriko yakora n'uyu munsi iragutabaye mu izina rya Yesu Kristo iraguhaye intahe muri ako kanya iraguhaye intahe nshasha iragutabaye cya gihe naho yagiye iracakora iragutabaye cya gihe warantoranije wansize amavuta ku mutwe igikombe cyanjye kiraseseka
tuvuye he? Bati mvuye guhakura ubuki. Vuye imbere y'Imana. Haleluya. Vuye imbere y'Imana. Umuntu yabonanye n'Imana agira uko asa, agira uko avuga, agira uko atambuka. Intambuko yawe baza kuvuga ati by'ukuri nyine atambuka yahuye n'Imana, yahuye na Yesu. Yesu yamukozeko, Yesu yamukoze. Wana sifi umbra kana babwiza ukuri. Amasengesho dusenze akoze ibintu bikomeye n'isi y'umwuka. Isi imwe akoze ibintu bikomeye ubasha kutabyumva no kubishikira, ariko amasengesho dukoze amenaguye ibintu bikomeye byari byarananiranye ku buzima bwawe. Ni wewe buturo bw'imitima yacu, ni wewe mashimwe y'abagukunga, itugufise mwami turakomeye, iyo tugendana nawe turabanesha. Manura imbaraga zabasha, muri kizima zabasha, ni wewe buturo imitima yacu, ni wewe mashimwe y'abakuvuga, itugufise mwami turakomeye, iyo tugendana nawe turabanesha. Mana we manura imbaraga z'abagushaka, muri kizikiba cy'abakwizeye, ni wowe buturo bw'imitima yacu, ni wowe mashimwe y'abakuvuga, itugufise turakomeye, iyo tugendana nawe turabanesha. Samunyarusa gato. Agushaka muri byisi, ni wowe buturo imitima yacu, ni wowe mashimwe y'abakuvuga, itugufise turakomeye, iyo tugendana nawe turabanesha. Mana manura imbaraga zabasha, ikizigo Ndagutegetse mu izina ry'ampamagaye, ndagutuye mu izina ry'ampamagaye, ndakumenaguye mu izina ry'antoranije, mu izina rya Yesu. Rekura ubuzima bw'uyu mukobwa, rekura ubuzima bw'uyu mukobwa mu izina rya Yesu. Amasezerano yose yawe ku buzima bwiwe ndayaciye mu izina rya Yesu, ndayaciye mu izina rya Yesu, ndayaciye mu izina rya Yesu, kwa jina la Yesu. Netereba shaka eko ibirimando tugufise mu izina rya Yesu. Amen. iyo tugendana nawe Twakomera Yesu amashi menshi cyane. kwamamaza. Twakomera amashi umwami w'abami. Oya nimba amaboko yawe akomeye mukomera amashi. Mutere haleluya mutekoya. Hari abantu mbona amaboko yabo bengana mugayo. Niba ibiganza byawe bikomeye, koma amashi uvuze impundu cyane. Uvuze impundu ku Mana.
Asante. Uyu ni wa munsi wawe. Imana yari yarakubwiye ko izokubohora. Irakubohoye mw'izina. Irakubohoye mw'izina. Irakubohoye mw'izina. Iyabohoye Abisirayeli inyuma y'imyaka 430 bari mu maboko ya Farawo. Nawe irakubohoye. Nawe irakubohoye. Nawe iragutabaye. Arigene
we haleluya. Hari ubwiza bw'Imana, hari imbaraga z'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeah. Haleluya. Hano tugomba kuhaganza. Hano mumenyekane ko repentance yahashitse. Oh haleluya, haleluya. Muvuko nturakwiga ndibyo. Oya nayibonye nturakwiga. Nabibonye. Kandi nuko nyene nuko dukora. Hari umunsi mungu yazodusenga ibisengesho. Bari yashiga kinyaruka yanje. Akavuga ni wanje nasi. Reka utayishaka. Wow. Shira hagati. Tukajaguruka kandi twakamwisirira atwica. Urakoze cyane. Shira. Imana imugisha.
sinzariheba Jambo ry'Imana jewe sinzariheba ijambo ry'Imana jewe sinzariheba Jambo ry'Imana jewe sinzariheba ijambo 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 jewe sinzariheba Jambo ry'Imana jewe sinzariheba Apenda jambo ry'Imana jewe sinzariheba Jambo ry'Imana jewe sinzariheba ijambo jewe sinzariheba Jambo ry'Imana jewe sinzariheba Kimbia
cyiza ariko turabise wowe kumwereka amashyi kuri Yesu.
ikiganza cy'ubuzima.